Siemanko jeseniory. W tym filmie chodzi o to, aby się nabijać z mniejszości społecznych tak długo, jak tylko pan YouTube, jak i pani Nowacka nam na to pozwoli. Zaczynamy. Dzień dobry, randomowa osoba wyglądająca na bycie częścią grupy płci żeńskiej. Otworzę ci teraz drzwi, ponieważ jestem miły. Jak śmiesz mi trzymać drzwi, ty wredna szowinistyczna biała męska świnio? Nie widzisz, że nosząc ciężki bagaż jaki pierdylion ton randomowych rzeczy w plecaku specjalnie sobie zostawiłam wolną rękę, aby samemu móc otworzyć sobie drzwi. Pójdę teraz do Komisji Etyki i zgłoszę ciebie jako gwałciciela praw kobiet. Ależ bardzo przepraszam o pani, nie chciałem cię urazić. Ja tylko chciałem wykonać miły gest. Miły gest? Akurat. Wszystko co zrobiłeś to przeforsowywanie stereotypów społecznych. Poza tym, moje zaimki to nie ona Hammer. No coś takiego, to muszą być ci mili biali heteroseksualni panowie z media ekspert wnoszący moją lodówkę, pralkę i sprzęt AGD na 10. piętro. Weź pan sobie pójdź, nie chcę byś pan mi zrujnował reputację feministycznej kobiety. Ależ oczywiście, że sobie pójdę, w końcu pani się zachowuje całkowicie normalnie. Dzień dobry, czy to do pani jest zamówienie na 15 pralek? Tak, to do mnie to zamówienie. Nazwisko Kurwinoksowa, 10. piętro po lewej. Doskonale, panowie, bierzmy się do pracy.